Cześć, jestem. Są ręce, jest Niklaus. Czy jest dobrze? Dobra, wszystko jest. Witam was serdecznie, ja jestem Niklaus, to jest stream na żywo. Witam też YouTube'a, kto na YouTubie wiadomo, łapka w górę i tak dalej. To się dzieje na żywo na Hitboxie, ale będzie też na YouTubie, także pozdrawiam wszystkich. I tych na Hitboxie, i tych na YouTubie, i do dzieła. Co będziemy robić? Pojutrze święta, także będę tutaj pokazywał wam, niby już to robiliśmy. Na YouTubie już to niby było, ale będę robił moczkę. To jest przygotowania do śląskiej zupy takiej, która nazywa się moczka. Ja ją będę robił i tutaj pokażę wam, o co chodzi. Dobra. Także pozdrawiam wszystkich witam serdecznie. Sprawdzamy obecność na czacie. Oczywiście kogo nie ma na YouTubie, to niech żałuje, bo taka zabawa tylko na Hitboxie. Także zapraszam serdecznie, żeby na Hitboxa uczęszczać, pobrać sobie apkę, żeby wiedzieć, kiedy są live'y. Oczywiście kto na YouTubie, to apkę ma w opisie pod filmem link, a kto na live'ie ma na czacie komendę apka, ewentualnie na sticky message na czacie jest ona tam przypięta u góry, także dacie sobie radę, ona bardzo pomaga o tym, żeby wiedzieć, kiedy jest live. Dobra, zupa moczka. Moi drodzy, jak wiadomo, najważniejszym elementem tej zupy, znaczy może nie wiecie, to ja wam powiem. Najważniejszym elementem tej zupy, moi drodzy, jest piernik. Także tutaj mam właśnie piękny, wielki kawał piernika do moczki. To jest taki piernik, to nie jest zwykły piernik, to jest piernik u nas w piekarni w Bytomiu, ale też myślę nie tylko generalnie na Śląsku. Jak pójdziecie do piekarni i zapytacie o piernik do moczki, to powinni wiedzieć, o co chodzi. Bo on jest troszkę inaczej pieczony, jest taki bardziej, jakby to powiedzieć, treściwy, bardziej zbity taki generalnie, no. Tego piernika tutaj jest trochę za dużo, tego powinno być tak, znaczy zależy ile chcecie tego zrobić, nie? Wiadomo, bo to każdemu, ale wiecie jak pachnie? Jak na YouTubie dacie łapkę w górę, to będzie czuć. A na live jak dacie donate'a, to będzie czuć. Dobra, moi drodzy, i teraz tak, na taki garnek powiedzmy, no taki normalny, nie? Wiecie o czym mowa, tutaj Ikea, ale to nie jest live sponsorowany. Ej, odbija się kamera. Ale bajer. Widzicie jak fajnie się świeci na niebiesko? No. Zależy jakie to chcecie, zależy na ile robicie, zależy jakie to chcecie mieć gęste, bo gęstość tego może być od zupy takiej powiedzmy wodnistej aż do takiej konsystencji a la budyń, coś takiego, a la no gęstszej takiej, dobra. Także ja tego wszystkiego nie będę dawał, ale taki sobie z tego utnę, tak byście dobrze widzieli, mniej więcej tak. No. Więcej jak pół, o. O. Dobra. Teraz sobie przetransportujemy na deskie. Spróbuję sobie taki kąsek. Za wrzucanie obrazków ban. Krzywo. Tyzia krzywy. Dobra. Resztę sobie... O! Resztę sobie ładnie zapakuję. O! Widzę, że dostałem donate'a, dziękuję bardzo. 2 zł od Xextusa, 2,10. Nie ma powiadomień, bo wiadomo, żeby nie było zamieszania. Ale bardzo dziękuję. Dobra. Włożymy sobie to tu. Okej. I teraz, moi drodzy,
Jak wygląda technologia? To ma się pokroić generalnie, no nie musi być idealnie, ale ma być kostka. Ma być kostka, czaicie? Najpierw takie sznity. O. Dobra. Staram się biurka sobie nie zadupcyć, bo dzisiaj wysprzątałem całą izbę, także nie chcę sprzątać zaś. U mnie na biedę jakości to wygląda kwadratowy krupniok. To nie jest krupniok. To nie jest krupniok, to jest piernik. Dobra. Szczęśliwcy mogą to oglądać w Full HD, a jeszcze bardziej ci, którzy dali suba i zadonatowali, mogą to oglądać w 4K 120 FPS. Także im naprawdę zazdroszczę. Dobra. Nie, tak to sobie wezmę. Dobra. Tak, to jest zupa śląska. Dobra, to sobie tutaj odsuniemy. Staram się narobić jak najmniej, wiecie, jak najmniej nabałaganić. Dobra, no i teraz po prostu tak i tak kostka. Czajcie, o co chodzi. O, tak. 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 I tak. O. Jest kostka. Ja tu mam już przygotowaną miskę. Także nie będę. Miska jaka chcecie, ja mam taką. I ja sobie to tutaj od razu będę dawał, bo uniknąć wypadków przy pracy. Jadymy dalej. Zrobimy technologicznie, teraz się także weźmiemy dwa naraz. O. Dobra. Technologiczny, zaawansowany. Co tam czaty u was? Sprawdzamy obecność na czacie. Kto obecny? Pisze obecny albo jestem. Ja jestem. Albo present. Albo ich bin da. A kto nie ma konta na hitboxie, to zakłada i pisze. Konto na hitboxie trzeba mieć. Tak jak szpas musi być, to musi być konto na hitboxie też. O. Widzicie jak Bella? Świąteczny nastrój. Świąteczny nastrój też musi być. Bo świąteczny Stimmung. Świąteczny Stimmung musi być. Dobra. Wrzucimy sobie to teraz do miski. Hia. Dobra. Ta zupa jest słodka, tak. Piernik wygląda tak. Jakie makro, patrzcie. Pysznie. Pysznie.
Nie chciałem tu mlaskać. Dobra. Pyszny piernik jest. Bella, co najmniej. Ja powiedziałbym nawet fantastika. Wow. A. Przecież to mówią, nie może ciągle obrazem malarz obracać, nie? O. A jestem ciekaw, moi drodzy, czy u kogoś z was w domu je się taką moczkę? To jest tylko śląska zupa, z tego co wiem. Może u kogoś pewnie się też robi inaczej często, bo to można robić na bardzo dużo sposobów. O, będzie tego akurat, tak mi się wydaje. Kluski z makiem. Co, ale jak kluski? Śląskie? Jak można kluski z makiem jeść? Kluski to się je z roladą. U mnie tego nigdy nie jedli, czy w tej zupie występuje mięso? No nie. Mleko z makiem i się tym kluski zalewa, takie podłużne jak palustrzyluszki pocięte. Nie znam takiego czegoś, wiecie? Nigdy nie jadłem takiego. Kluski z makiem. Kluski to mi się ino ze śląskimi kojarzą, nie? I roladą. Takimi specjałami to nie znam takiego czegoś. A powiedzcie, czy u kogoś w domu się je kutie? Może u kogoś w domu się je kutie, bo na przykład takim odpowiednikiem śląskim, powiedzmy, kuti, makówki. A kutia to ze wschodu, nie? Kutia to z Kresów. Szymonoj subnął. Gratuluję i dziękuję. Dzięki Szymonoj. Piękna sprawa z tym subem. Kluski u goroli to makaron. Dobra, ja to tylko wyłączę tutaj, żeby nie zasłaniało. Długo będziesz kończyć? Skończyłem właśnie z piernikiem. Witam wszystkich. Siemieniotka. A, zupa z siemię lnianego. No to u mnie się tego nie je, ale wiem co to jest. Siemieniotka to... Choby śpiki z nosa jeść. Może być ciężko. Po troszku. O. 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 O.
Kudłaty subnął, moi drodzy. Dziękuję ci, Kudłaty. Łop, łop. Piękna sprawa. Piękna sprawa, panie Kudłaty. No, moi drodzy. Subujcie, donatujcie. Niczego się nie bójcie. Dobra. Wygląda to tak. To ja. Tu jest piernik w misce. Dobra. Teraz, moi drodzy, dobra, to już mamy tutaj. Przechodzimy do fazy drugiej. Ciekawy jestem, czy mieliście takie narzędzie u was gdzieś było w domu. To jest dziadek do orzechów. Stary dziadek do orzechów. Bardzo stary. Tak to wygląda. Czekajcie. No. Także mam tutaj orzechy. To dzisiaj po dziadku. Młotek z sądu, tak. Zarządzam subskrypcję. A to działa na takiej zasadzie, że... Czekajcie. O, widzicie? Jest łon. I to się wkręca. Miażdży orzecha, nie? Prosta sprawa. Bierzemy orzeszka. To jest orzeszek. Może ktoś nigdy nie widział? Czekajcie. Spróbuję go tu... O, patrzcie. To jest orzeszek włoski. I moi drodzy, robimy tak. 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 I tak. Ten dźwięk jest najlepszy. Taki podobny dźwięk był, jak mi łamali kość w nosie na operacji. Trochę go nie rozwaliło. Trzeba go poprawić. Pupą. Może można i pupą. O. W ogóle taki orzech wygląda trochę jak mózg. Nie? Taki zasuszony mózg. Takich orzechów parę dosłownie. Tylko sobie będę... Skala 1:1, dokładnie. Tak, łamali mi kości. Ja będę sobie do Hasioka wywalał, wiecie, od razu te... O, moją brodę widać. Jingle all the way, all that fun it is to open sleigh, hey! Jingle all the way. Dobra, ja sobie na bieżąco do Hasioczka wszystko wywalę, mam taki fajny Hasioczek pod biurko. Jedziemy dalej. W sumie to jest nieważne, jakie orzechy tam wybierzemy. Cześć, Aga. Patrzcie, jaki corny. Widzieliście kiedyś takiego? Jak prawdziwy, nie? Normalnie możecie się poczuć, chobyście u mnie w domu byli. Piękna sprawa. Dobra. Cześć, Adi. I teraz najlepsze, mój ulubiony dźwięk. O kurde bele. Twardy jest. A! A!
Nie, nie, ja poprosiłem, żeby nie było obrazków, bo... Będą takie, to potem ludzie będą różne rzeczy wrzucać. Dobra. Dobra, no to od Agi piernik może być. To od Agi piernik może być. Niech Aga wrzuci piernika. Te Dawidowe fajerwerki też możecie zostawić. Ach. Orzech w ręce. Ja mam za słabe ręce. Jakiś taki ten orzech dziwny jest. O! A on jest świeżutki w środku. Jeszcze mokry, że tak powiem. No skojarzenia etol. Dobra. Te łupy to sobie od razu wywalę. Co to za biały kwadrat? Miały być fajerwerki. Ładny. Ładny. Dobra, o, są fajerwerki. Takie my dzisiaj testowali. Już niedługo na YouTubie. Znaczy, fajnie to wygląda u mnie na ekranie w ogóle. Para pa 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 pa. O, ten ładnie wylazł. Bicki se wyrobi. O, jak wyskoczył. Jak nutria z lasu. Dosłownie. Kurde, ty się zabunkrował. O, ty giździe mały, ty orzeszny. Nut. Hazelnut. Nie, to nie jest hazelnut, to jest... Italienisze nut. Jak dzik w maliny, tak. Dobra. Krekin z Bytomia. Pa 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 pa. Hazelnut. Orzech ze sracza. Tak, orzechy są dobre dla mózgu, bo wyglądają jak małe mózgi. Coś tu, chyba jeszcze parę, bo to ma być symbolicznie. Pa da da da. A knuty, a. Knuty to nas dzisiaj chycili prawie. Można wciepnąć zdjęcie, tylko nie brzydkie. Musi być wszystko. Ej, nie umie... Tak powiem, nie umie mi orzech wypaść. Mi się podupczyło aż... Gdzie są orzechy, a gdzie są łupy?
Jak cię zasubuję, to nie będę gorolem. Znaczy... Nie, nie wiem, co to ma wspólnego, ale... Zasubować zawsze na propsie. Ej, to wygląda jak płuca. Patrzcie. To są płuca. Nawet jakieś żyłki są. Tylko prawego nie ma całego. To są płuca kogoś chorego na raka, bardzo mocno. Ale makro zajebiste jest w tej kamerze, nie? Trochę mi się ręce trzęsą, ale to z Parkinsona. Fascynujące. Pomyślelibyście kiedyś o czymś takim w ten sposób? Dobra. A jeszcze z 2. Dzwońcie na policję. Wyrwał płuca temu orzechu. Mi tu spadło coś aż. O kurwa, przepraszam. O! Patrzcie jaki. O, ty Franco zbolała. Jak jebnie, przepraszam. Rozklołech się. Ach. No nie umiano. O, ty pieronie. Karpie. Na live'ie nie. Na live'ie nie będziemy bić karpie. No nie umiem. O, kamera szelonto. No, to jest nadorzech. O, curwa. A, ty, no nie zrobię go. Czy może tak? Kurwa, dekompresja! Ała, jeszcze mi się łupa wbiła. O, jest. O ja. Dobra, i trzeba inaczej z nim. Anatomia zbrodni. Patrzcie, to on. Taki kurwon pęknięty, a jaki silny. Jeszcze ma jakiegoś włosa tutaj. Spróbujemy go, że tak powiem, wertykalnie. Ubanus. Erschossen. Dobra. Mamy go. Tym równikiem wzdłuż. Dobra, mamy go. Cześć Dariola. Mamy go. Włos pękł się. Dobra. O. Tak trochę nie chcą z tej skorupy wyłazić. Cześć Madwal, cześć. No chodź tu. Giździe. O. Dobra, damy sobie radę. Pa la la la. Orzech małoniaki. Coś w tym jest. Dobra. Kurde. Potrzebowałbym jakieś... Wszystkie te orzechy. Nie bójcie się. Nie będę wszystkich robił. Nie, jeszcze z 2 może. Potrzebuję nożyk jakiś. Jingle bells, jingle all the way. Ta.
Wyobrażacie sobie, jakby orzechy były na przykład wielkości arbuzów? Dropła kosa. Kosa z półki. Battle Scored. Nutpuku. Dobra. Kurde, siedzą w tych skorupach gnoje. Nie chcą wyłazić. Przecież nie będę... Nie zmarnuję orzecha. Tylko dlatego, że on ze skorupy nie chce wyjść. Ach. Gist. Patrzcie jaki. Ja go jeszcze. Pa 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 ra, pa pa pa. Dobra. No, ho. No wyłaź. Dobra. Jeszcze z dwa. Młotkiem nie wolno młotkiem. Taki duży taki weźmie. A tu jeszcze jest. A! Wiecie, kwestia jest tego, że one są świeże dość i dlatego nie chcą wyłazić za bardzo. And the Happy New Year. Nie, no nie wszystkie orzechy, spokojnie, jeszcze z dwa, jeszcze z dwa. W ogóle, ja bym je rozwalał wzdłuż tej linii takiej tutaj, demarkacyjnej. O, tu ładnie wypadło. O. Elegancko. Po równiku, tak. Para pa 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 pa. O, idealiozo. Dobra. I czemu w sumie mi leci tam... Aha, nie no, może być Wish you Merry Christmas. Myślałem, że to na urodziny coś. Jakieś... Ein Prosit der Glücklichkeit. Urodziny Pana Jezusa. Jakby nie patrzeć. Powiem tak, obrane orzechy każdy głupi potrafi łonaczyć. Ale byk. Pa la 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 la. O, piękny, dobra. Tak, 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 tak. Ta, ta, ra, ta, ta. Byliście kiedyś na pasterce? Ja lubię na pasterkę łazić.
Nie lubię, jak ludzie są na pasterce nadupceni. Ja nie wiem, jak można na Wilejo walić gorzołę, to jest... To chyba zwyczaj jakiś z Ruslandu. Dobra. Ostatni orzech. Ostatni orzech. Para pa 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 pa. Pa la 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 la. Nie no, masakra. Ludzie wódę walą na Wigilię, to jest coś strasznego. Będzie tego, myślicie? Chyba będzie. Dobra. Papa orzechy. Czyli co, teraz w zasadzie trzeba by było te orzechy pokroić. Jingle all the way. Trzeci etap. Kroimy orzechy. Tak, żeby były trochę takie... Ja bym posiekał generalnie, ale... mi się rozdupią po całym pokoju. A to jest moje biurko z kompa. Także... nie chciałbym tutaj... a nawet... o, coś takiego. Dobra. W tym roku trochę przepis modyfikujemy. Oddaj fachtucha. Ile osób będzie na Wigilii? Umie? Nie wiem, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 chyba. 8 albo 7. O, dobra. Jingle bells, jingle all the way. Śpiewa się u was kolędy na komunii? Na komunii, co ja gadam? Na Wigilii, na święta? Jest taki zwyczaj, że się śpiewa kolędy, u mnie się śpiewa. U mnie dziadek brał śpiewnik i się śpiewało. Śpiewnik mam z kolędami taki. Dużo jest takie kolędy, co ja w ogóle nie znam ich. Zna się takie najpopularniejsze, nie? Cicha noc, przybierzeli do Betlejem. Szczeliło mi. Ja, wolne miejsce na wędrowca, strudzonego i tak dalej. Musi być. A dobre piwo kupiłeś, czy byle jakie? Dobre, znaczy ostatni raz kupowałem? Nie wiem. Kupił. I było dobre.
To jest łupa? To jest łupa. Tu odstawimy. No w sumie byłoby. Dobra, jeszcze raz tak przelecymy i będzie. Co kamera się szelunto? Powiem, że ludzie to dupcą, kto tam prezenty przynosi. Liczy się, że dostanie tableta albo coś tam. Wciulimo, co to, kto to tam przyniesie? Mikołaj, Dzieciątko, Gwiazdor, Dziadek Mróz, Józef Fritzl. Pa. I na świat przychodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, gloria, gloria in excelsis Deo. O się narodził Zbawiciel. Dobra. Ała, dziubłem się, ała! Dziubłem się w pysk. I mnie boli. Dobra, słuchajcie. Faza trzecia zakończona. Na YouTubie można dać łapkę w górę. I... Zaroski. No, w pysku jakieś kudły. Tak. Nowość w tym roku będzie polegała na tym, że ja po prostu tego orzecha trochę z wygody, trochę tak, nie wiem czemu, dam go do tego piernika. That's how it looks like. I teraz, moi drodzy, moja ulubiona część. Dobra, tym się nawet mi się nie namarasiło. Dobra. Tak, rączki umyłem. Dobra. Teraz to nie jest żadna kryptoreklama. Nie nawiązałem też... A coś tu spadło? Nie nawiązałem też współpracy z browarem Żywiec, żeby nie było. Generalnie rozbija się to o to, żeby to, moi drodzy, było ciemne piwo, wiecie? No, porterowe, nie? Także można tego piernika moczyć jak kto uważa. Można w mleku, można w wodzie, a ja go moczę w piwie. Ja go moczę w ciemnym piwie porterowym. To ma taki fajny posmak potem. Także... No. O, spieniło. Dobra.
No. Takie 2 flaszeczki, jakbym obalił, to już bym spał. Dobra. Tomasz Kopyra byłby przeszczęśliwy. Cudowna piana. Długo się utrzymuje. Dobra. Teraz, moi drodzy, czekajcie chwilę. Zaraz wrócę. Mam tu ten nóż, to dobra. Tak trochę potąkać, żeby się to... On i tak pójdzie do zmiksowania, także po moczeniu piwo można wypić. Jasne, jasne, że można. Ja ostatnio sobie po prostu to potem odlałem do szklanki i wypiłem. Pewnie, że tak. Będzie taki osad trochę piernikowy. Będzie miało taki piernikowy posmak, ale przecież szkoda piwa, nie? Drogie piwo. Także jak najbardziej można je sobie potem wypić. Może ktoś nie lubi. Dobra. Masz kiet. Tak to wygląda. A jak to wonio? Bardzo piwnie, bardzo piernikowo. Bardzo ładnie. Dobra, słuchajcie. I teraz ja wam powiem, bo dalszej części już nie zobaczycie, ale ja wam powiem, co należy robić dalej. Co prawda filmik na YouTubie już jest. Jeżeli w moich filmach na YouTubie sobie wpiszecie moczka, to... Widzieliście, jaki mam fajny otwieracz w ogóle? To znajdziecie sobie tam, jak to się robi dalej. Dobra, teraz ja wam pokrótce powiem. Jak tutaj należy postępować w dalszej kolejności. Öffner, ja, przepraszam. Słynny Öffner. Dobra. I teraz patrzcie, moi drodzy. To jest tak przewidziane, żeby to zrobić sobie przed świętami. Także tak, tutaj ten piernik moczy się w piwie całą noc. Całą noc do jutra będzie się moczył w piwie. Można to sobie, jeżeli ktoś tam nie chce, żeby mu się z tego wydobywał zapach, a może wydobywać się intensywny zapach, albo żeby mu to pies wylizał, albo dziecko wypiło, albo żona, albo mąż. Można to przykryć sobie jakimś deklikiem, albo jakimś talerzykiem. I teraz słuchajcie. Co będziemy robić jutro? Znaczy tego ja już nie pokażę, ale jakby ktoś chciał zrobić. Teraz tak. Takie bakalie. Takie coś. Nawet tam bez product placementa. Wiecie, co to jest? To jest taki zestaw na kompot. Robicie sobie kompot z tego. Gotujecie sobie kompot. To się gotuje, no nie wiem, godzina, coś takiego. Robicie kompot. Teraz tak. Bakalie. Znaczy, no nie trzeba. Ale bakalie to jest firma. A to jest mieszanka owoców suszonych. I ja teraz mam tak. Śliwki, bakalie i rodzynki. Ale jak ktoś chce, to może takie, no wiadomo, jak ktoś nie lubi czegoś z tego, to niech nie daje, albo w ogóle niech robi inaczej, albo... To sobie kroję na drobno, tak jak kroiłem te orzechy, żeby to takie drobne było fest, nie? Można jeszcze kupić sobie płatki kokosowe, coś, nie wiem jak kto lubi. Teraz tak. Z tego gotuję kompot i robię to. Mamy już kompot, żeby on sobie był na małym ogniu, sobie bulkał. Tutaj robimy tak. Można bez śliwek? No można, no mówię, jak kto chce. A tutaj to sobie odcedzamy, czyli przez jakiś durszlak, ale lepiej jakieś drobniejsze sitko. To sobie przecedzamy, tak żeby został z tego ten sam piernik namoczony. Potem tego piernika miksujemy. Miksujemy tego piernika. Piwo, no wiadomo, zlewamy sobie do szklanki, bo szkoda piwa. No chyba, że ktoś jest za bogaty, to nie wiem, ale ja sobie zleję do szklanki. I teraz tak, to mamy pokrojone wszystko i mamy kompot. I teraz z tego kompotu
można te owoce, jeżeli ktoś nie lubi takie duże, albo w ogóle nie lubi, no to można te owoce wyłowić, nie? I zostawić czysty kompot, albo jak ktoś chce mieć więcej w tym, że tak powiem, elementów, to można sobie te owoce wyciągnąć, pokroić i do tego dać z powrotem i żeby to sobie wolno bulkało, nie? Na tym. Dajemy do tego ten zmiksowany piernik. Ten piernik, to miksujemy go do takiej, no do formy takiej ciaplity, nie? No aż będzie zmiksowany. Dajemy go do tego, wsypujemy te pokrojone bakalie, śliwki, rodzynki, czy tam, co tam chcecie, figi, no jakie tam lubicie owoce takie, czy co tam lubicie, czy jabłko suszone, czy banan, no nie wiem, no jak kto chce. Dajemy to do tego i to wszystko sobie bulka, tak. I teraz zależy jaką chcemy gęstość, zależy czy chcemy to mieć bardzo płynne, czy nie. Możemy to podlewać tym piwem, co je mamy w szklance. Jeżeli chcemy, żeby to było bardziej wodniste, jak nie, to można tego piernika dać więcej, czy więcej tych bakali i tak dalej. No i jeżeli chcemy to mieć słodsze na przykład, to możemy dać, na przykład fajnie jest wrzucić kostkę czekolady, czy 2 kostki czekolady, czy ile chcemy. Jak chcemy to mieć bardziej takie kwaskowate, to możemy sobie do tego cytryny wkropić na przykład. No i to już tam od was zależy, nie? W każdym razie trzeba tamto, żeby sobie bulkało, mieszać i sprawdzać jak to sobie tam wygląda. No i co? No i potem zlewamy sobie do gara albo do jakiejś miski. Jak ktoś chce, to można po wierchu posypać jakimiś bakaliami czy coś takiego, żeby ładnie wyglądało. No i co? Jak przestygnie to do lodówy. Jak przestygnie to do lodówy i przeżre się przez noc, na następny dzień na święta mamy moczkę. Tak, moczkę robię ja. Każdy robi inaczej. Ja ostatnio robiłem troszkę inaczej. Myślę, że ta też będzie smaczna. Ja sobie tutaj rzucę te napisy. O, także kto ogląda na YouTubie, to łapka do góry. Mam nadzieję, że komuś się te informacje przydadzą. A ja bardzo dziękuję za uwagę i tyle. Pa, pa.